Facebook nandi bono yachiri yangainira abantu ego kongaina bosa Facebook te kongaina umenya kwenyora ngo watiringire family yawe kobu musani te kongaina onyore kwesalirio buguma bwawe kereka guche gutaboboka onyore tubwati kende America te kongaina ukagenga bono okotebya abantu ngana America ole onyore ngo gwa neglect ri family yawe nimirimo menyete abantu bali muri America somi abana baino tiako tebya abana baino bakole imirimo ngabagende imirimo bakole imirimo na indi mo gosomi abana babasubati baminu abamura baminu ngo opportunities nchiyo somi abana bawo nandi roast time na abana bawo tara na abana bawo make time at least kwara enda kwara gamba na abana bawo kwa baiti no ino rusano rumiga kwara abaro kichi lesson to basa ukanga kila ituko na bogo chagotenena igo bogumo boboro bwenge rero gara mambito iyo emyaka yawe gere mienge sana sensei ira abana bawo no ine park no ine litukerimu abantu amukuru kunga abasani abasani abantu amumanyire bono buna intuzo ngatumanyire gayiga na nyomba antiringete abanya siasa nyomba batiringete nabwo abange nabwo abakaya yumono erende no bukaya yu erende nabantu mugotarana barabu Digyo montoro chingana ari tisemera nderororo elinde bwiyagache ebinte bimetanda eyon spinach siri oso nyomba mwabwe boli nga yindagerera abana bakuri oye boli nga kina ruare nga kibono nkoba we boli nga kina kinyugwete bono ngoko ngendagera embarambamba na kiako akorora mbuyali boli inchembarambamba I was okay with embarambamba until akaline ngombe. That's a story iliye ngombe. Once I recover, then I can talk about embarambamba. Mangana yokorukera chombe, I don't like that at all. Embarambamba, he was singing okay until he started jumping on cows. Alia wrote what I don't pretend. Abantu bali bakumu support go chambere chombe, kurukera chombe mbuya. Bono no na sweretega. Woroje epathie. No na chakirete utaraga. Woroje enerenchera uno monanda. No maite buno goso monanda. No maite buno goso etibu. Friends pito goso etibu. Ekero engombe yabe creative. Wana etachitu gwako pali yego kuwa machini. Chigali noto abantu bapaketiga abahali 1 2 3 4 5 6 abantu abahali bagutara abantu abahali bagutara abantu abamuli famous rero nino natete gukwandira na ino ko famous te ko irandons ko manyuna kiro muntu gusiyengi mate ko abantu abakori kunga chi artist abantu abatenire te chi radio station abantu abamanyire nga nyarebe ko tigakirege ento fame ya iska abantu bayiska mbago konya kindigions ko manyuye sengi mate ko konya kindigions marago bo gutige kikwale ko kora kwanda se family yao nanda abasani abange bago kwasenga ncho yoborwaire bwo gutaya yoborwaire bwo guterenda abasani mbabwati chinsano ina abana babo mbabwati chinsano ina abangina babo ebintu bagokora iska abandi baenda baso amarume egente kebesana onyo ko nywa amaru in moderation fame tego ko irandons komanyunga na America onde tego ko irandons gokora emere mwagachi chinyomba chinene tego ko irandons onye nyasayo gusesendiri na abana no mongina no mugaka take time fame will not take you anywhere. Komanyuna kero mondo is not going to take you anywhere. Koba popular Facebook terigo ko irandons. Komanywa ensengi mate minutes kelegions. Go kuchiko tirimbuka igonyore kwa ule nonye no motole nge chinguru oroche gegwete. Omanya kwe bolinga ngo kolendera abana aba. Ngo kolendera umugako. So be very mindful. Abantu bali you surround yourself with. Talingo okwenda waso each group gete ngo manyire asokoro ngo mugambi boirire wakwani guna masikani kabisa onye nega aliyo tagete koromo kibole gali yao onye namali moto etukogora liye amali lakini family ya era aba fast talingo itemeremo ayetubwa atinza chie family yao oitemeremo ayetubwa atinza cyumomino oitemeremo otomechibesa go cyaso gutuma goki abantu bande moko ba confused mwatogi mwaba confused mwacha mwarusi focus beka chigolds chirisha otaite gukora chirike ense kabisa hata nene nabantu bali bago gosiri abasani abantu bali tokweruka nga turi famous nande gento kine nakiri go kuminga abantu bandi nga go cha America ni achievement go cha America my friend is not an achievement. We can America nabo abantu na bangi ga basirita America bakunywa maru abantu na bangi bali America batari ko ino nemero bari addicted to alcohol aba usiba minto
abantu nabanga batigeta abana nyomba bagokora kidaba abana baba babiri raped umuntu amenyete nyomba amenyete abasacha abaswati abamokoleta abantu mwacha komenya nyomba ine topic inde yeri tukolinde ayine kidaba amenyete abana bawo n'umusacha utigirete nyomba inki okoletera abasacha mwawo ki roommate inki okorera ki roommate mwosebwe kera wasebiri kibese kinga yokoira anya kora umusacha no mukungu inki mokoletera abasacha nyomba mwamanyire nk'abasacha bono bandi mbabwati limit okonyora umuntu akora ali umwana onemeremo kare gokirita abana banywa robot ngane ekidabo gokora ubwo robole mwaga sio kimao abantu aba bali famous ngabono in fact nganonyiro go cha America ngore famous go America yani I'm just saying yani ngatokwe neglect pigaki to sire iga piga chi family chito chisire abana baito basire iroka abantu abatoliga iga America totome chibes Jones go Kenya kugicha we vyacha ondetara abakani mo basa konya your family members but kale bowling aga iga mwambi yomenyete kale bowling kero kwa biri famous nayo mosani nubwo ata abantu bawo kale bowling nayo kwa biri umugambi naye elder naye community leader kwa biri famous ikero muntu nago sigete abana bawo lende no lende tabana bawo mukao mubwate bwa matobia asomenyete nyomba nkwerendole ngwikaranzoli kwa ulendagera gose nabantu bando kunya kogolera amaru lakini kibese cyokorageri abana bawo nchiyo abantu tukwe neglect iga America ilinde toko kya abantu bande Kenya twago kya abantu abasani abantu bali bana bamanyire bakoro ku famous gose no ino go cha America igwete no bo celebrity ngabonekero montage America bono gali famous in fact ubo maene boli bo maene ngaki abantu babwate chi stress abandi namaru bakunyu 24/7 mbabwate chinsa nyomba mbali kuigwana na mukaye okonyora umusacha kibesa akonya gutuma go Kenya umukungu kibesa akonya go gutuma go Kenya abandi mwagulira male mu mwagulira abana nyoba mutigete abana ndete yokolenda abana ngaki mnabona homeschooling murache kino ina abana ngaki homework no kolete abandi nga mukoleta chi roommate momenyi nyombe ngelinde mo save kibese go save nga yokoira chinyombo kwagacha nga yokoira amatero gotera nga yokoira orachokwe onye twagachiti mwawo onye mbwe agachiti kuru nyomba asomenyete abandi abamule famous abandi abamumanyire iska onya ye asomenyete mwawo tobwati amani na mukao tobwati amani no musacho abandi abamanyire iska tobwati chinsa nabana bawo eboli mna mbogi makyuko chuko twarekero gwachiri gwike myaka ya 40s na 50s onye mwawo twagachiti mwawo confusion ya Facebook yokoba popular Facebook yokoba popular TV ebintu biri byokoba famous don't be a statistic erende to basa kobe statistic don't be a say group y'abantu bali balenge kitachiri bacha bakwa bataka tekobe statistic tekoba amasani bali bagokwa batabwati kende tekoba abantu bali rich bacha gokwa poor because bono go siya kiri kibese mukachi go kandi tori koyugwa umusachi go kandi tori koyugwa amaru kunyudyuka because amaru gali cheap ga America ondete yora go kanyoywe ninu natete gukwanira do not be a statistic abantu bali toyibole ga America toyibole ga America umwana okwiboru America is already a disadvantage in fact actually teganda ligino ine biranga chibunyemiri embe yanga kaisika embe iska nenyinge umwana otayare gari statistic umanya gocha otebye umwana ongagende skuru nandi bwesomye otebye umwana oyibolere ga America ngesomye to umwana oyigali to umwana oyi foundation umwana already gari disadvantage digari black umwana already takonyora chi loan gose chikwerende chinde tomukonye teros credit umwana otakonyora chi grant because okolemere mu chidabo umwana okwibiru America already gari disadvantage abantu mochega iga America motiga abana bayino bagosire iga muri geredetira kinchi besinyinge Kenya chigochi abantu mochega iga America motiga abana bayino bagotiga chi skuru motumete chibese go Kenya kwa gacha chinyomba abantu Kenya utete bagosige bakobo etokokora ABCD lakini chibese cyabana bawo che college to begeti what is your future going to look like one retirement irituale watenga tuchikokora Kenya is not going to be there nyasa wo youth gangende I have to go nje abana banembanganyete but I'm just telling you people na abantu bali muri famous abantu bali mumanyire abantu bali mwekoro kabasani abantu bali muri popular abantu bali kiro montago togiska ira na ngoro religere likuru nyomba mna nwe agachete ira na ngoro bwe boli ngabana bawo nkyoko kolera abana bawo
Yes, you have to build, you have to take your time. Invest in your own children. Onye konye nyasaye okoira bana. Your children should be your first priority. Tali gotera matera ngabe so popular nga kerege ento nayo konya korangeligwa yani gento kelito gocha twatwara nga high yoko ba famous. High yoko ba famous. In fact, the family awons piacha ya perish. Because one or two wiska, and yet you have neglected your family members. Emeterio Rosana Runa Naba or Kiga. Nabocha was or Rosana Mega, or Chako was in the wrong group was educate your children. Take your children are number one. Your wife is number one. Your husband is number one. Ekerege ya tiga lirege na boko konya abantu bandi tumenye uchaka okonya chintakana tumenye uchaka okonya abantu bandi lakini ko neglect family yao nga kere performance na yororo kere amakweli na yororo ayibona nayo kunya kuminyoka kerege ento lakini mwao go neglected People should be left to lead their own lives. Yes, Abuga, they should. But you know what? We encourage one another, Abuga. Young people, young people, they should not make the mistakes our parents were collected. America no generational wealth. Africa, Liokonyora, Montaling very rich. Abana baling very rich. Alieski Musquiz Namaruba Kunyu. Abana Bible, very financially stable. Over Takaim. Abaibu, we take America to go to school, abana drop school. We don't want that to happen. So prioritize yourself, number one. You are number one priority. Abana bao, mokao, umenya kuroro konye extended family. Helping is very, very important. Tobasa koba to konye family, Tobasa koba to tinde kama na muamata ito na asirete tobasa koba to tinde kaba amate tobasa koba toba part of the community lakini abasanye kero mu abire popular mono mu basa usanga ni ubosani boli osekere ko abire famous mono you neglect yourself nyasa uyu